ីប្រិយមិត្តដែលនិយមគ្រប់គ្រងឆ្នេរ ESP Education ក៏ដូចបងប្អូនសាសានុសិស្សនិស្សិតដែលតែងតែគ្រប់គ្រងតាក់ទងទៅនឹងទីនបត ESP Education របស់យើងខ្ញុំតែងតែលើកឡើងនៅថ្ងៃនេះដែរជាមួយនឹង ESP Education នឹងធ្វើការបង្ហាញក៏ដូចជាណែនាំបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តតាក់ទងទៅនឹងរបៀបរៀបចំសារណាប្រធានបទការគ្រប់គ្រងសន្តិភាពទី10ដែលផ្សងលេខហៅថា inventory management អញ្ចឹងមុននឹងជាចូលទៅដល់ការបកស្រាយខ្លឹមសារជាដំបូងសំណងពោសូមបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តជួយចុច subscribe ជាមួយនឹងឆានែល ESP Education ដើម្បីទទួលបាននូវវីដេអូល្អៗតាក់ទងចំណេះដឹងផ្សេងៗណាហើយ complete ឆានែលមួយទៀតរបស់នាងខ្ញុំគឺ ESP Education Training ផងដែរហើយ complete ជួយ like វីដេអូនេះផងអរគុណអញ្ចឹងយើងចូលទៅប្រធានបទរបស់យើងតែម្ដងអញ្ចឹងការពីវីដេអូមុនៗគឺខ្ញុំបានបង្ហាញប្រិយមិត្តតាក់ទងទៅនឹងរបៀបកណនីតាក់ទងទៅនឹងការកំណត់ខ្សែកោងចំណាយផ្សេងៗនៅក្នុងចំណាយថ្លៃដើមសរុបនៃការគ្រប់គ្រងសន្តិក៏ដូចជាការកណនីតាក់ទងទៅនឹងបរិមាណ EOQ ដែរជាបរិមាណដែលយើងគួរតែបញ្ជាទិញដើម្បីឲ្យថ្លៃដើមចំណាយរបស់យើងមានកម្រិតទាបជាអបបរមាណាអូខេអញ្ចឹងនៅវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញប្រិមិត្តឡើងវិញតាក់ទងការសងខ្សែកោងតែម្ដងណាអញ្ចឹងរំលឹកឡើងវិញតាក់ទងទៅនឹងរូបមន្តថ្លៃដើមសរុបគឺ TC ថ្លៃដើមគេហៅថា Total Cost គឺ Small Purchasing Cost គឺថ្លៃដើមដែលយើងទិញសន្តិពីអ្នកគ្រប់គ្រងបូកជាមួយនឹង Ordering Cost គឺថ្លៃដែលយើងមកជាទិញថ្លៃដើមសរុបដែលយើងមកជាទិញម្ដងម្លឹកលើកហ្នឹងគិតឆ្នាំណាហើយតាក់ទង Holding Cost គឺថ្លៃកាន់កាប់សន្តិតែដើមក្នុងការកាន់កាប់សន្តិណាអូខេអញ្ចឹងរូបមន្តសម្រាយតាក់ទងទៅនឹង TC គឺស្មើ PC នេះ purchasing cost គឺស្មើនឹងតម្រូវការប្រចាំឆ្នាំគុណថ្លៃដើមក្នុងការទិញសន្តិក្នុងមួយឯកតាហើយ OC គឺ ordering cost ណា ordering cost គឺជាថ្លៃដើមក្នុងការចំណាយទៅលើការបញ្ជាទិញឬក៏លក្ខកម្មណាអូខេអញ្ចឹង D រូបមន្តវាគឺស្មើនឹង D តម្រូវការប្រចាំឆ្នាំចាយនឹងបរិមាណបញ្ជាទិញម្លើគុណជាមួយនឹងតម្លៃនៃការចំណាយក្នុងឯកតាទៅលើការបញ្ជាទិញម្ដងណាហើយចំពោះថ្លៃដើមការកាប់សន្ធិគឺតម្រូវការគឺមានន័យថាគឺជាបរិមាណនៃការប្រើប្រាស់សន្ធិជាប្រជុំគូនជាមួយនឹងថ្លៃការកាប់ក្នុងឯកតាណាអូខេអញ្ចឹងការរំលឹកនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ដំណឹងហើយជារួមខ្សែកោងរបស់យើងគឺគុំឡើងពីនេះគឺ chassis cost គឺ $600គូនជាមួយនឹង ordering cost គឺជាមួយ $600I'm not afraid to
ordering cost cứ mà nó cùng mùi toan cùng mùi rồi chúng tôi cứ họ sử mùi toan là chạy cùng mùi nhé. Ok nhưng mà đặt được là các bạn đấy nhưng mà sắp sang cũng sẽ cao nó chứ nào thì lại gần thì tết mọi người bạn nhưng vô mà rối để sang đi chị ăn cũng sai cao đấy chị ăn đi chị ăn cũng sai cao này chứ nhưng ao thì ở cái việc sai cao chứ ao bay lên tao nhận tình bay lên được cam lên điện tài lo đấy sau này ao mới chọn sai cao nhưng mình sẽ tập hiệp. Ok cô bạn sẽ ăn chứ hay rồi thì tôi tới dương cua biết pro pro khi tết này lần này là mình ăn cũng sai đó. Ok tao biết dương sẽ sang tới lên mình lấy bị chị ăn cùng thòi nè ăn cùng thòi nhiều nhưng thằng thòi người ta cùi dương rồi bạn đi mang lên đừng lấy luôn ai đã bị chửi tiền xong chị ăn cùi cứ rồi còn nhà khác còn mà xong cùi khi chị ăn được nè cứ không chịu mà xong ok nhưng giờ tao đừng lại đã bị chửi tiền. Ok tao biết nhưng ao giờ bạn đi mang cùi nít còn rồi tên rồi giờ dưới nít cứ chị này ở mình không cứ để tao đừng quay đau cái can chân đi cứ chỉ và ra ngoài đi để tôi được sai cao chỉ tỉnh nhá thầy còn biết cứ sai cao thì mới cứ này nhé này chân đi nhìn sập sàn cả nó còn bị thầy thầy bị mối rồi mình không thầy bị cứ holding cost nhá chân holding cost cứ như từ mua máy cao một tọa test máy cao một tọa thì được ở lại đi được tí mà được cùng ăn nhá. Ok thì lại một bí nhá lại một bí được sang bí để cứ sâu anh em thấy anh em mình cũng thấy ok chương dân ban tập đoàn đồng lai đế dân cục sai cao máu nè dân ơi ạ đại dân thử cú cứ ạ cho đi cứ chị ạ play down nè chương về ạ chị thô thò khó ordering khó hay là holding cost nè chương đặt play down khó mà hay dân cầm nọt máu dân ở đồng lai lên để thôn cứ một tệ tôn thì nên dân mới tập đoàn đồng lai lên để nhầm ao mấy cứ đồng lai để thôn dân kế đại miên nó không rồi cái hai là ạ play down cứ miên rồi tập đoàn rằng ប្រហែលរយ២ប្រាំដុល្លារណាចឹងកន្លែងនេះចឹងខ្ញុំប្រាប់ពីម្ពួនណាហើយចំពោះអាក់ដេគឺជាបរិមាណសន្ធិដែលយើងបញ្ជាទិញណាគឺមានតម្លៃដែលយើងបានកំណត់ធំបំផុតគឺម្ពួនចឹងយើងគូមកឲ្យប៉ុនៗគ្នាណាចឹងអាចចំពោះអាក់ដេគឺយើងគូឲ្យប៉ុនៗគ្នាអាក់ដេថាយើងអាចឈប់ឲ្យប៉ុនៗគ្នាសម្រាប់អាក់ឈប់ណាអឺនេះវាអាចគិតជាខ្នាតផ្សេងៗទៀតនេះក៏បានដែរប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់ឲ្យអ្នកគូឲ្យបានស្មើគ
chứ à to to còn đi à lại nít à đây hay à cho nít bài của bài kia của bạn này cần tay sầm khán à đây của bài má cứ chờ lọt tiền lên smart thì hay bà cho cần má cứ smart smart thì đàn nè ok anh đồng quốc nát thì anh đã cầm nọc xem bàn ok to và to tiếp ok chắc là anh ấy cứ nhom cu ở đây để nhận ok cu cu tim mũi cứ nhận ok cu mấy cái bằng toàn môn từ nhá holding cost nhá chứ tim mũi cứ nhom ở đồng lãi số cứ nó về để visma số cứ số nữa nhá được thế hai bữa mới chừng là yêu chu biết nó về để visma được số ở trong tôi cứ bay rồi đọc làm buồn nhá cứ mình là đồng lãi visma là bay rồi đọc làm buồn ai cái ta chắc yêu chu nó cứ chừng là yêu chu ấy nhá chứ nó phải được biết mà bây giờ đã cũng muốn chứ còn lại tầm lại tệ số thì đang chừng này phải đam đặt holding cost nên ordering cost bị cạn kia nè này học này cái nhất tại đôi những cô mua tới mua tới ta sống khá bị cạn kia nè ok hai rồi anh biết pay đài ordering cost sống tốt cứ holding cost dưỡng smart nên yêu chu bây đọc bây giờ đang muốn chứ một vài mà biết cứ smart là pi rồi thằng pi nè chừng lại đi máu chừng này yêu chu như thế ok nè cho mình nhận đặt bay rồi đọc cũng buồn cứ chỉ có lại yêu yêu chu dương thành đó nè chẳng lại nó khảo yêu chu này ok lại nè yêu chu ok chẳng có tao tiếp
nếu về để những cu mới những cu vừa trắng vì bởi vì chỉ sẩm cam toa hay bây giờ mới tiếp những cu sai cong ordering cost ordering cost nhưng để sao vì chỉ sẩm cam sai cong hay chỉ chỉ trong order sẩm cam sai cong thì thầu cam bay từ pram thì nói nát cu rồi bán bay muốn rửa pram mà nát cái sơn sai cong gì này phần tay sẩm cu được pay được sai cong inventory để chỉ mất nhiều tờ bay thì nói nát cu bàn này ở đây để sẩm khai này ông này từ trang ta a sẩm tô bởi vì cứ sôm sôm được thì nát trên sai cong ham cu cả nát phần tay bị ăn chặt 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 tay lại nít tròn áo sọp hiện sọp thì mỗi sâu này nít rồi kia là nát ok chứ người như vậy sẽ sai trở lại nó cứ chỉ chúng tôi sẩm khai này sai cong ordering cost hay ordering cost nhé. Chẳng lại nít nó quay đài bảy mươi năm rồi. Chẳng nghệ nhân cắt trong thì nói nít cứ miên miên là tiếng ốc cứ mùi rồi học sập là nè cứ mùi rồi học sập hay là to mà tiết nó quay để vi cắt trong nói yêu chu nó cứ vi miên làm lại pi rồi trong pi được khné chỉ mùi nó holding call thì cả khné nè. Hãy đọc mà tiếp viên nâng khẽ mà đo một quán nó cứ viên miền đồng lại trong tài học học sức trong mùa là tế nó như chạy mà nè ok chẳng dây cu chuột máu nè nhưng mà chạy mà đo một đoàn viết nè sai có ham port ham ấy tưởng ọc nè nè ọc nè cu xa máu còn ta quay đây dòng khánh nè ọc nè ăn vô bộ phê rồi y bẹo bộ ba pha rộ bộ thì tôi tớ pha rộ bộ cu xa trên nè ọc nè vô pha rộ bộ một cu của bạn này nè ok dây cu máu ở vì hình con xa đang lấy hình tiên lên máu tiên máu hai cái lái này mà đo cái lái này những cụ vừa to tròn mình, những cụ vừa to tròn sọp thì mùi này sài sòng, đấy. Sơn ra bốn bốn này nhưng mà đất ngon sài lắm á, và sơn bọc bốn này nhưng mà những cụ vừa hai bốn được biểu biểu cụ sài cong tam cam bị thi nhưng hết bốn này cụ bác ok, bên tay bỏ tiếp bốn print này cái sài đang trên hết, dỗ bịch cụ, đấy, dỗ bịch cụ, cụ sài cong đây là cụ này ngon nhìn tầm, đấy. Bộ này cu chỉ có màu đáy trong cu bên trong thôi nè từ lượng ai thì sao bây giờ dùng store cho mất trong việc cu bộ sân bộ này chơi xong sai cong tay sống khác bộ thợ đơn sai cong chỉ một phép ấy nè chứ ngày cu từ cái này ngon pi độ bia và cu sai cong này nè ngày cu ban các bạn hai bộ này to lắm ok to một tiết to một tiết riêng cu thay đa mọi sọp nè thay đa sọp để tôn từ năng thu thon khó cứ ordering cost bộ chỉ một holding cost chứ như đa bây giờ nói đã là vì mấy cả chia mấy cả sai cong chỉ tương tự sai cong nó đôi nhưng mà hai này không biết ok thì bây giờ nè sai cong nó cứ miên tầm rung chạy nè cứ nó cứ dịp toàn trăng đó nên thao holding cost hay toàn mất tiết để tôn từ năng ordering cost vì cắt tiền thì nó sai cong tại vì nghĩ chân đấy vì pro thì mồi mình mới ăn sẩm tốt mà sâu mà nè ok hay toàn mất sai cong thôi thôi khó giống vì cắt riêng nè vì sọp toàn là nguyên nè lại nè nè vì sọp nè lại vì tiêu bằng phát tiết cắt nè nè cứ lại nè nè nó tụi nó sai cong trên những cú móc vì thật nó không ở trên loa nè đây cái miền asim tô tre holy khó thì asim tô tre bằng phổi sai cong thôi thôi khó má nè ok chấm hai giờ nick có chia asim tô sai cong này ok chương trình sau đó chúng nó phải về nắng nhưng chỉ làm rupee hiệu đồng tới những cô chúng nó mình tới chương trình đào chúng nó tìm muối cứ nó về đài làm lại điều mà rồi cứ thô thọ kho với miền rồi từ đó là từ đó cứ trăm pi rồi mà phải trăm nhá nhưng cô xài cáo còn lại ta không làm lại đấy cứ một trăm pi rồi mà phải trăm rồi còn một lại yêu chú nó cứ về lại tiêm một phần này ở miền cô ở tiêm một lại này tiêm thì kê nhá tiếp tục cu hay là với mặt đỏ lại nào sẽ áo cái này riêng cu thua mấy ở tiệm tiệm thì cái loại nào hết riêng là ở bị tiệm thì bị kê má nó hay hay gì mà bạ mà tiệm bằng phật chẳng nhìn tài má hay tóm tiếp riêng cu vi ở những tiệm sáng mà đó là những cu của tao trăng á ở cắt chúng nó lại một phần những tiệm má cứ biết mà lắm làm pi rồi đọc làm pi được là có sống tốt làm pi rồi đọc làm mùi nó sẽ to được lại mình lớn hay chẳng như ban sai con để to từ năng ở cao tốc long sơn thịt nhá chẳng một triệu mà đón tiếp nè ở bên thời trang nick cứ cái lái nick cứ bộ toa trắng cái lái nick có hiện vậy cho nè ở bên cũ bên tay cũ ở bên sọp hiện nó hàng đi hàng cạn lại đi hàng cạn á và toa trắng nick bộ toa trắng nick hiện và toa trắng nó ở bên sọp mới xài cao này nó ở cạn tí tiếp tục cũ bài chế ha cũ bài tiếp tục cháo cũ trắng cứ bên đây thằng xài có miên nâng miên cạn vậy nè cho ở đâu thì ở cũ trắng tí nè xong ở cũ hiện tròn máu hay lại nó hiện tròn sọp và khát khát tận tay ở cả tiền nó pro như máu cho nên hàng cú sài cong là tròn sọp và còn xà biết cứ ăn xịn tô tuyết nó bây giờ limit thật rồi ăn nóng đi sâu nhé chứ ăn xịn tô tuyết đối với xong tốt cứ ăn xịn tô đây có nghĩa cứ sâu ok
Ok, chẳng dừng bật chạp video này thẩm nắng hai bật sân và nhiều mà bật bị bệnh khóa chôn trong lại nè có xong khăn tên thì tốt vì xin nạp bệnh lực đình bộ bốn sân sân ở sân thì sân chỉ bị sân lực rùi lực rùi sát ra chào hôm nay hay nên chẳng tố cả thì con ở nông nơi sạp nà cực bạc nhà hay bật sân mà nè ọc nên chào bảo thêm bọc xin xin xong khẩu mân khẳng cao là mày nên chẳng phương án sáng dưới trẻ đồng lê tại tôi bọc đi sao nên chẳng lẽ đăng xin phòng này ọc quân trang hay gặp lại chú trực subscribe mình chưa gần đăng trên này ESP ở UK rất là mới từ tổ ban trên này đăng thì bon là đăng cái này nay công chúng ta sang lên thì chia hai complete nhất chú like video này phòng này nhé complete trên này ESP ở UK rất đăng trên này với tiêu bon hình thứ ESP ở UK training phòng này ok chưa bye bye chúc mình được thiết bắt đầu.